Kalau sana bangun sing kebenok kiriya. Kiriya. Kalau sana bangun sing kebenok kiriya. Motha Hambai tini 18 Maret 2026 जों tini Tipra Motha Killa 30 bagmani English जों kaisa tini mass rally tongo mass rally ni o tini phaiman jangnai tini joto social media sara Tripura nai tongnai tei tini oro je media phainai joto no thanchake kha kupuni hamjak mungrowo ani bo mungkene Krishna Saran Jamatia ang blog secretary tani जों tini hambai rally rowani bagoi जों tini 30 bagmani engoi जों ma khailai belai khe bokhawa tongthokmani ba kusing mani tini ni sal tani humale जों chini bwskang ta 12 tarik April hungkene chini ADC election bo chini engnai boni yagulo जों tini hai haino जों khobar kaham malai phika जों tini malai Supreme Court bahaino order rokha je chini ha Bubagra je chini Supreme Court o case khaimani pore जों tini order malaikha BC election bo May masebono chini conduct no ma pairna BC election ni rule prokriya jotono May mase bisingo pairna hani bagino जों blaike tongthowo जों Supreme Court no blaike chini Tipra sa ha do phanengoi ba जों tini ora Killa ni engoi जों mok Supreme Court no ba hambai marowo tei chini ha Bubagra no bo जों hambai marowo tani humle जों gedengma 2016 ni simi chini o chini ADC area wo chini BC election mane 2016 wo boni pore tabok jorang yat pray 10 bosor kai thangkha BC election khaya hani bangwi je chini oro je ortho commission ni je নীতি আয়োগ ni rang rok je chini protected BC wo chini kuno elected member ba chini chairman kre omoni bagui ni chini oro rang ortho ba chini bibinno beneficiary rok ni bangwi chini oro phaya hani bangwi जों oro sudu Tipra Motha kaisaya tini BJP phangthung CPN phangthung Congress phangthung ba overall ancholik party je tongnai phangthung जों joto bukto bugi ma khailai tani male sinoro kuno no niti ayog ba ortho commission ni je bisini bisigo phaya amaike protected bisigo kom hoi phane chini 3 থেকে 5 লাখ protected bisigo proti bochoro rang phaibani tongmane kintu phaya amaike 10 বছর kai thangkha kintu जों tini blaike chini সুখবর বা chini din sal tini ni kaham amaike Supreme Court o chini ha Bubagra o court case khaimani tini ni जों result makha hani bangwi जों sara Tripura o chini 587 ta village council tongo bono bu joto Tipra Motha apply nai oroni bisi जों 30 bagmani ngwe SA ang block committee ni secretary ngwe ang sawo chini Killa ni andaro 28 ta village council tongo oro bisingo 2 ta thelakung bisi tei soigaria bisi ke jompu area wo village council duljawo chingoro chini block ni Killa RD block ni andaro chini oro 16 ta bisi tongo 16 ta bisi o जों challenge khaiwe open challenge khai samawo 16 ta bisi chini oro sokpainai BJP kaisapano member phasano protect ta panchayat no maya protect ta bisi o phano maya nai hani bangoi जों tini Supreme Court tei Bubagra na hambai rowoi no जों tini oro chini Killa nengoi जों rally khaiwi kotor khaiwi kaisa rally khailaibani bagoi जों ta suru khailai tong hanbang joto nai tongnai chini khajani takuk tei bukusona ang ma koibo phaidi Bubagra ni rihor mung thansa tong ake tmano जों maya tong जों 10 বছর election khaijaya tongmani BC election bono butabok tikhlai towoi tak जों bwskangwo May masewa ke जों BC election bu manaikha hani bangno omai ke chini kabangma chikon hoite koto chini issue chini Tripura sa ekor rong thung bebagno जों na ningkheno जों joto khabai thansa khaiwi ma tonglai hani bangno o thansa जों kedugma rongwoi BC election ma thaniwo joto no BJP hajai angwi ni जोंनो BC election khareya hi ose kedugma torma ba जों khabaksa khaibe BJP no kangsafa bud royake joto Tripura Motha ni Bubagra ni hamariwo जों thansa khaiwe o chini court case khaiwe BC election to mani thansa wa joto no phaibai jadi tei phaibai janai hinai noroni thano ani asa mungnarwini ang kisa sakok sama or parke joto na hambai khulumkha